Awer guer kee wollt. An dann huet d'Joffer mer dat gejaut, well mer awer am Bësch. An et war sou langweileg. Jo, dat ass wouer, Mama. Ok, ech muss awer elo schaffe goen. Äddi! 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 Ech hunn eng Idee! Komm an de Kannercomité! Jo! Wat ass dat? Komm mir kucken op de Youtube. Sou. Hei ass et, Schwësteren. Okay. E Kannercomité si Kanner, déi sech reegelméisseg treffen, fir Saache besser ze maachen. Do kënne Kanner hir Meenunge soen an Entscheedungen huelen zu Themen, wou si eppes ze soen hunn. Wann et ee Problem gëtt, kënnt Dir bei de Kannercomité goen an Ideeë siche wat Dir léiwer géingt man. De Kannercomité schléit déi Ideeën den Erwuessenen da vir a sou kënnen och Kanner mat entscheeden. Kannercomitéë kënnen et iwwerall ginn, wou et vill Kanner ginn, net just an der Schoul, mee och zum Beispill an enger Maison Relais oder an engem Club. Esou einfach ass dat. Dat war de Video, bis nächst Kéier Leit, Äddi! Moie Leit, haut erkläre mir iech wéi een Kannercomité mécht. Schrëtt 1, Sicht 15 bis 20 Kanner déi wëlle matmaachen. Dir braucht Kanner déi gäre schwätzen a vill Iddien hunn. Fir Kanner ze fannen, kënnt Dir zum Beispill Flyere verdeelen. Dir kënnt awer och an d'Schoule goen an de Kanner selwer dovun erzielen. Schrëtt 2, Sicht een bis zwee Grousser, déi mat am Kannercomité maachen. Dat kann een Educateur oder eng Joffer sinn oder Elteren oder Leit, déi am Kannerbüro schaffen. Hir Aufgab ass et, Iech ze hëllefen. Si däerfen net dauernd meckeren, si mussen d'Meenung vun de Kanner respektéieren. Et ass jo Kannercomité. Schrëtt 3, Maacht ee Kontrakt. All Kanner sollen ee Kontrakt ënnerschreiwen. Domat verspriechen si, dass si bei all Versammlung matmaachen. Wann Dir wëllt, kënnt Dir och testen, ob ee wierklech wëllt am Kannercomité sinn, bevir een de Kontrakt ënnerschreift. Schrëtt 4, Sicht ee Sall fir de Kannercomité. Et soll eng Plaz sinn, wou Dir a Rou kënnt schwätzen a wou keen Iech stéiert. Bueh, boah sou eekleg. A kuck de Plafond mol, eh, ganz dreckeg an et sténkt hei. An deen Toilette ass Kacka. Bueh, bueh. Sou Ok, d'Toilette ass déi allerlescht Entscheedung déi ech giff huelen. Hei si mega vill Instrumenten. An wa mir iergendeppes beréieren, da geet et schonn direkt un an da kënne mer eis guer net konzentréieren, awer wierklech guer net, kee Prozent. Dat heiten ass wierklech meng lescht Entscheedung, de Museksraum. No der Toilette awer. Jo. Nee, hei muss een déi Grouss sinn. Jo, an hei muss een wierklech, wéi s du gesot hues, mega roueg sinn. A mir hu keen Dësch fir fir eis ze sëtzen. An et ass sou roueg a mir musse kënne schwätzen. Jo, an de Problem ass, net jidderee wëll am Kannercomité matmaachen. A wann déi aner Kanner an d'Paus wëllen, da kënnen, lafen si hei a schäizen esou. Dat nervt da bei eis. Wann et ze waarm gëtt, dann hu mer keng Schwämm mei fir eis ofzekillen a mat eise Kleeder scho guer net. Jo, a wann een net gutt oppasst, dann rennt een nach an de Bam. Dohanne steet jo een. Eng gutt Idee ass, fir sech an de Krees ze sëtzen. Da gesäit ee jiddereen oder et héiert ee jiddereen. Schrëtt 5, Iwwerleet, wat Dir iwwerhaapt alles braucht. Ganz praktesch sinn zum Beispill Bicker an Hefter. Do kënnt Dir all Är Iddien opschreiwen, fir se net ze vergiessen. Vläicht braucht Dir eng Tafel oder eng Auer. Schrëtt 6, Iwwerlee wéini a wéi laang de Kannercomité ass. Dir braucht genuch Zäit, datt all Kand schwätze kann. Et däerf och net ze laang sinn, soss gëtt et langweileg. An dir braucht och genuch Zäit fir ze spillen. Schrëtt 7, Iwwerleet iech wéi eng Aufgaben a Rollen d'Kanner kënnen hunn. An engem Kannercomité gëtt et oft ee President. Dat Kand trëfft grouss Entscheedungen a geet och fir Saache froen. Et gëtt och oft ee Kand wat Notizen hëlt. Egal wéi eng Rollen dir wielt, et ass wichteg dass dir ofstëmmt wee wéi eng Roll kritt. Ok, mir musse lo d'Rollen ofstëmmen. Opraume, Wie wëll opraume sinn? Ok, mir stëmmen of. Wien ass dofir? Ass een dergéint? Wie wëll President sinn? Wie wëll Zäitchecker sinn? Schrëtt 8, Maacht eng Checklëscht fir de Kannercomité. Et ass Äre Kannercomité an Dir maacht do wat Iech am wichtegsten ass. Eis Kannercomité zum Beispill umaarme mir eis ëmmer fir Moien ze soen. Dono beäntwere mir all eis Froen a schwätzt doriwwer, wat mir ännere wëllen. Sou, dat waren eis Tipps. Dir kënnt och alles anescht maachen. Maacht et sou, wéi et fir Iech am beschten ass. Haaptsaach dir hutt Spaass an dir kënnt matschwätzen. Moie Kanner! Mir wëllen ee Kannercomité. Firwat braucht Dir e Kannercomité? Mir brauchen e Kannercomité, well mir schonn alles virbereet an ass schonn alles prett. Dat ass eng ganz gutt Idee. Wa mer e Kannercomité hunn, dann treffe mer eis a schwätzen iwwer déi wichteg Saachen. Mir kënnen och eis Kolleege froen, wat si dovunner halen an da kënne mer doriwwer am Kannercomité schwätzen. Do kéing hatt sech och trauen ze schwätzen. Dir kritt en Kannercomité. Mir hunn elo ee Kannercomité!